Hai guys, di video kali ini saya akan unboxing ya GorillaPod dari saya beli sendiri ya, yaitu GorillaPod, dan saya akan membukanya. Ini saya baru saja membelinya. Ada ini guys, semuanya. Dan di sini saya akan unboxing. Ya guys, ini dia punya filter untuk taruh HP ya guys. Dan ini GorillaPod. Kita akan pasang dan tes. Dan ini guys, GorillaPod ini saya beli yang ukuran M atau medium. Harganya cuma 38.000 ya guys. Dan bisa dikasih gini juga guys. Nanti kalian komen di bawah, saya akan bikin trik-trik dari GorillaPod macam begini guys. Bukannya cuma begini guys, atau begini. Kalian komen aja yang mau di bawah ini. Dan ini saya video, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ini untuk menjadi channel terbaik di Indonesia. Dan terima kasih untuk subscriber saya, dan sekarang subscriber saya 50. Ya guys, subscriber saya yang sekarang sudah 50. Dan mudah-mudahan bulan ini bisa 100 subscriber ya guys. Subscribe saja supaya kalian bisa membantu saya. Yuk. Thanks for watching. Klik subscribe supaya tidak ketinggalan video